helo pawb, gobeithio bod chi'n cael wsos lyflu. Dwi'n siŵr bod lot ohonych chi wedi clywed bore dydd Sul yn roedfa bod ni'n cael oedfa takeover Ieuenctid bore dydd Sul, a dyn ni'n really excited fel arwainwyr Ieuenctid i glywed gan nhw, a mae'r Ieuenctid yn excited i rannu efo chi. A dyn ni just yn excited ofnadwy am beth sy'n mynd i ddod dydd Sul. A dyn ni just meddwl sef o'n lyflu i chi gael clywed gan rhai o'r Ieuenctid sy'n mynd i fod yn cymryd rhan dydd Sul, felly byddwn ni'n cael fideo bach sydyn nhw just i gyflwyno, fydden nhw'n dod â ffaith i chi amdanyn nhw hunan. Felly gobeithio gweld chi yna dydd Sul unau ar Facebook neu YouTube neu yn yr adeilad. Diolch yn fawr iawn, hwyl! Helo, enw fi di Caleb a rydw i'n hoffi chwarae ffwtbol ag rygbi. Haia, Ceinan dwi yn 23, dwi yn neud clwb plus ar dydd Sul ag dwi'n rili hoffi bod yn greadigol os di hynna yn cael crefft neu ysgwennu. Helo, enw fi di Leri a dwi yn lyfio Disney. Haia, Elin dwi a dwi yn obsessed efo tiramisu. Helo, Ersyll dwi a ar y funud dwi'n astudio seicoleg a marchnata yn Aberystwyth. A un ffaith fel am fi ydy, wel, a lot o bobl yn gwybod fan fan'na, fy hoff fwyd i ydy sticky toffee pudding a hash browns. Helo, lyfio ymunwch. Rydw i'n hoffi capel, creti, ceno, dawnsio, cacio fynnau ac edrych ar ymwneud. Hwyl! Enw fi di Sioned a dwi'n clas y ffotbol. Helo, enw fi di Gwion a dwi'n hoffi bod allan yn awyr agored. Fy enw i yw Lydia a dwi yn hoffi garddio ac fel teulu da ni ar hyn o bryd yn tyfu mefus, pys, tatws a moron a rwbath.